Rom de ho, kadokave mata video langlo kelang rat alam aphan ta. Lasi Prime Minister Narendra Modi kevang ke kopisi khobor longlo koni Hemprek ke. Karbi Anglong Hemprek kali ke nangpi tekang chelo ma, nangpi pe koni he. Nangpi nangpi tekang lo bon, lasi ba ajahak nang kachehok ke kongsi piteng bang pleng lo koni, Hemprek nangpi tekang chelo bon. Lasi kevang lo di. Lasi la jirpo atum abang la Hemprek nangpi tekang pu kachehok ong ong ma dong suki teng bang teng lo. Karbi Anglong Hemprek ong chelo koni di. Lasi kevang ma nangpi tekang chelo do si. Dom mundu chethor chethor do di. Hemprek nangpi tekang pu pu kelang nang pha. Batai hini ko itum ha Hemprek nangpi ke di. Aphrang la Amit Shah kevang ta Hemprek nangpi tekang lo, seta ko-an ne mundu chethor lo. Seta Hemprek nangpi tekang lo. Ko rat atum kali ko second Hemprek nangpi nang yang ko. Ko second Hemprek nangpi si pen it ani. Ba ko dun lo ta ko-an ne muluk. Ko-an ne ta-an ta kuti ta duthi, kuti ta so jene pini monit ke-ongdun. Aphan si ta Hemprek nangpi tekang lo, lasi monit atum la jirpo atum lo kachehok ong lo, la ik pune kor pune pi atum pune ik pune pi nangchinilo he. Jirpo atum abang Hemprek nangpi tekang pu kachehok ong ong ekdom suki teng bang teng. Ivan long abang Hemprek nangpi tekang. Prime Minister Narendra Modi Hemprek nangpi tekang pu kachehok ong ong si suki teng bang teng lo ni. Lasi non aphrang abang ibang ke Hemprek ta japo, sang japo lo ni tum suki ta teng japo to ni me.